Možeš glasnije? Jer možete glasnije, dajte malo buke pjevove u kući. Nama, slušaj, šta, treba glasnije tamo. Ljudi zahtjevaju glasnije u publici. Slušaj, meni su rekli da ovdje... We ready! Spremni smo spremni. Da li ste spremni? Da si spremni, kreni, dobre može krene. Znaš da bacam rime, sada sve iz ove glave. Samo sve u vene, neću da stanem, znaš da sranjem kada krene. Ne vere, pa to tako ide, jer sada ću da dava tebe. Sve što mogu tebe, jer ovo to je stvar. Samo to je dan, jer sada to je stvar. Sve što ima kontinent, sada ove za vas. Koje da to sada u robe nas. Nedostajali ste mi svogdje. Uredni se. Nedostajali ste mi sve, a gleda mi sve. Da će biti bolje sutra sada ove rime. Neću da stane nikad sada krene koda mi ne. Sada da ulazi ne ima ni sve kako treba. Od tada krvnika i seba malo treba. Ove sam čak čekam, ove sam čak treba. Neću prestati nikad, imam te da ti treba. Ovdje sam u Skoplju, zemlje muzikom se bavim. Sve će biti bolje, znate da to slavim. Back to base, ovo je moj način. A ovo je moj način. Fuck yeah! Ovo je način. Ona! To nas razume priču sad. Znate nikad dalje, dajem sebe dalje, zdravlje tvoje dajem, osjetite, pa zato osjetite, pa zato osjeti rep, pa zato osjetimo, pa osjetimo, bilo pravo znanje, znaš da ovo je svjetito. Školje, represent, back to base, base nije otišao odavde. Troška, pa ima malo troška, od mene škola, a da sam ti škola, a gledom na te, ulična škola, čas skoro sjeda i bolja, majko dozvola, podire u područje, osta, sama mi ne pasti, amnistija staje.
strach. Daje mi preko kolejno najpomijamy. Pomijamy preko na każdy znajdzie. Tak, pożar słowa znaczyło twoja poza i na twoje. Nie wiem, wysoka, bo ja za pół. Bam, na zaczynkę, jak to będzie. To poczynę, to do tyle, nie będzie do zemia. Tam, witam, nie wiem, nie wiem, tam, prosto tak ma tam. Na tym poprawny, po temu.